Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fakir Muhammad Fahmi bin Al-Hajj Abdul Wahid sedikit bercerita tentang perjalanan yang menurut Al-Fakir sangat begitu berharga. Dimulai di mana ketika Al-Ustadz Rohuddin, seorang staf pengajar ada di Ribat Tarim, mengajar 10 tahun ada di sana. Beliau berasal dari Bogor dan alhamdulillah sekarang beliau mukim ada di kota rantau dan membuat pondok ada di sana. Beliau mengundang Abuya untuk datang ke pondoknya dalam acara Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang kebetulan yang mengisi adalah Al-Habib Ahmad bin Naufal bin Salim bin Jindan. Karena seorang ulama yang mengundang, maka Abuya dengan gembira, senang hati berangkat niat silaturahmi bersama keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mengamalkan sebuah perkataan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, al-asilah ila garabatin Nabi al-habbu ilayya min asilah ila garabati. Sungguh menyambung silaturahmi dengan keluarga Nabi lebih aku cintai daripada menyambung silaturahmi dengan keluargaku sendiri. Maka berangkatlah Abuya ke tempat pondok As-Salimin yang didirikan oleh Al-Ustadz Rohuddin yang berasal dari Bogor. Sampai di sana Al-Habib Ahmad bin Naufal masih di tengah-tengah ceramah beliau. Akhlak yang luar biasa daripada Al-Habib Ahmad bin Naufal bin Jindan. Begitu melihat Abuya datang, beliau menghentikan dengan ceramahnya. Tidak sampai situ saja. Bahkan ketika selesai acara, ada sesi makan, Al-Habib Ahmad dengan Abuya duduk berjarak sekitar dihelat oleh 3 atau 4 orang. Tapi bagaimana akhlak daripada Al-Habib Ahmad bin Naufal bin Jindan? Setelah selesai makan, beliau tidak langsung pulang, tapi beliau berdiri dan beliau mendatangi Abuya, ngajak untuk ngobrol. Inilah akhlak yang perlu kita tiru. Dari sedikit banyak obrolannya, Al-Habib Ahmad mengatakan, "Ya Syekhana, wahai guru kami Abuya Ki Abdul Wahid, antum muridnya Syekh Yasir Al-Fadani?" Maka Abuya menjawab, "Na'am ya Habib." Lalu Al-Habib Ahmad mengatakan, "Abuya, bagaina ijazah minkum. Kami sangat mengharapkan dapat ijazah dari antum." Mendengar ketawaduan dari Al-Habib Ahmad bin Jindan, Abuya tertawa sambil terpingkal-pingkal. Beliau tertawa sambil tersipu malu. Beliau mengatakan, "Ijazah apa Habib yang saya berikan kepada antum? Akan tetapi," kata Abuya, "kami yang mengharapkan ijazah dari antum ya Habib." Lalu Al-Habib Ahmad mengatakan, "Abuya, bagainal ijazah minkum." Beliau mengulangi perkataan beliau kedua kali, "Abuya, kami kepingin ijazah dari antum." Maka atas perintah daripada Al-Habib Ahmad, menuruti kemauan Al-Habib Ahmad, Abuya mengijazahkan beberapa ijazah, di antaranya al-luqmah, menyuap, wa tashbik, dan genggaman tangan, serta berbagai ijazah sanad ilmu yang lainnya. Tidak sampai situ ketawaduan Al-Habib Ahmad bin Naufal bin Jindan. Beliau memanggil kepada anak beliau, yang waktu itu ada 2 orang ikut beliau ke Kalimantan. Beliau mengatakan, "Ya waladi, sini. Abuya minta ijazah Fatihah buat anak saya." Akhirnya anak beliau disuruh baca Fatihah di depan Abuya min awal
ilal akhir, sambil mengatakan, ajaztukum, aku ijazakan kepada kamu surah Al-Fatihah sebagaimana Syekh Yasin Al-Fadali mengijazahkan kepadaku. Maka anak beliau mengatakan, qabilnal ijazah. Begitu juga Al-Habib Ahmad bin Naufal bin Jindan mengatakan, qabilnal ijazah. Lalu Abuya bercerita kepada Al-Habib Ahmad bin Naufal bin Jindan, Habib, jaddukum, kakek anda, Al-Habib Salim bin Jindan itu adalah orang yang luar biasa. Beliau gelarnya musnid, seorang ahli sanad. Bahkan di antara guru-guru Syekh Yasin Al-Fadani, beliau hampir paling banyak mengambil ijazah adalah dari Al-Habib Salim bin Naufal bin Jindan. Salim bin Jindan. Ini Al-Habib Salim bin Jindan, kalau kita ceritakan sedikit keistimewaan beliau, pernah beliau mesan kitab, beli kitab satu kapal. Dah dipesan kitabnya, datang kitab satu kapal. Ketika datang satu kapal, belum itu kitab diturunkan dari kapal, beliau lihat sisi kanan, kiri, depan, belakang. Beliau mengatakan, kembalikan aja ini kitab. Kenapa? Karena seluruh dari kitab ini udah aku hafalkan semuanya. Cari yang lain lagi. Ini cerita menunjukkan keistimewaan ilmu daripada Al-Habib Salim bin Jindan, kakek dari Al-Habib Ahmad bin Jindan. Bercakap-cakap yang lama dengan Abuya, Al-Habib Ahmad minta izin, permisi untuk melanjutkan dakwah beliau ke kota Barabai, tepatnya dihantarkan Pondok Gur Arsyad, ada di Pondok Raudhatul Ulum. Sedangkan Abuya kebetulan bertemu dengan guru beliau yang bernama Al-Ustadz Ahmad Yusri Fauzi. Ini Al-Ustadz Ahmad Yusri Fauzi mengajak Abuya untuk singgah dulu ke rumah beliau yang ada di kota Kandangan. Beliau pemimpin majlis dan Masjid Al-Abrar yang ada di kota Kandangan. Maka pulanglah Abuya dan singgahlah kita di rumahnya Guru Ahmad Yusri Fauzi. Ternyata beliau seorang ulama yang memiliki banyak keistimewaan. Di antaranya, satu, beliau orang yang pandai dalam masalah kaligrafi. Ini Guru Ahmad Yusri Fauzi, tangan kanan beliau sudah stroke, cacat, dan tidak bisa lagi digerakkan. Beliau hanya bisa menulis menggunakan tangan kiri. Tapi terbukti dari tangan kiri beliau, dari tahun 2015 sampai 2021, ada 3 karya tulis beliau dengan Al-Quran yang besarnya insya Allah seperti lemari, yang ditulis dengan rapi, indah, luar biasa, padahal menulis dengan tangan kiri karena tangan kanan stroke. Di antara juga ini Guru Ahmad Yusri Fauzi, ahli dalam ilmu falak. Beliau memiliki beberapa karangan tentang ilmu falak. Bahkan diceritakan ada beberapa orang dari kota Jakarta sampai tercengang dan kaget melihat keluasan ilmu Guru Ahmad Yusri Fauzi. Beliau juga pandai dalam menentukan arah kiblat. Bahkan beliau memiliki ilmu sendiri, satu alat yang kalau dikasih air secara otomatis akan langsung hadap arah kiblat. Maka Abuya melihat keistimewaan ilmu dari guru beliau. Beliau berpesan kepada Al-Fakir Muhammad Fahmi dan mengatakan kepada Guru Yusri Ahmad Fauzi, tolong guru luangkan waktu Anda sedikit untuk mengajari waladi anak saya Muhammad Fahmi terlebih dalam ilmu falak. Maka Guru Ahmad Yusri Fauzi dengan ketawaduannya mengatakan, kapanpun kita siap mengajari anak pian Abuya Kiai Haji Abdul Wahid. Inilah pertemuan yang Al-Fakir rasakan, bukan pertemuan yang kebetulan ini, tapi pertemuan yang memang Allah takdirkan, yang berkat kita berkumpul dengan orang-orang soleh, Allah bukakan kita untuk jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini cerita singkat menurut Al-Fakir, akan tetapi ini cerita adalah cerita yang luar biasa dan banyak faedah-faedah yang kita ambil daripada cerita tersebut.
Mudah-mudahan Buya Kiai Abdul Wahid, Habib Ahmad bin Naufal bin Jindan, serta guru Yusri Ahmad Fauzi, Allah angkat derajat mereka di dunia wal akhirah. Allah sehatkan mereka terus menerus. Allah jadikan mereka menjadi orang yang sangat manfaat untuk umat Nabi Muhammad, serta kita semuanya mendapatkan barakah dari beliau semuanya. Amin ya rabbal alamin. Sekian perjalanan dari Abuya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.